Welcome vlog to my YouTube channel. Ne YouTube channel along ke upload le ta arti ding klui lo ta pini abang ke upload ding mane upload ingtung re ason lo people of mane pini ke lang thepik amat si lang kethe nangkelang. Labangso lang nangkethe nang lang kethe ke labang ke yo. Pirthe adang ya mane palok plai lang ton the. Lasi non abang ke alam abang pading o-elo kaningje re ta alam asi lo non abang lang kethe si paklang bo kudat si lang kanglu ma ko-an si lang kethe ma tovar nangkangtui ko-an si nangkanglu ma West Karbi Anglong Nijang West Karbi Anglong de lake. Kelang kethe labang ke Kopili aroi alang si nanglelo. Ko-an plus lo he mane Kopili aroi lapen ke la lang da Amlong aroi alang plus lo dak lang kethe la nangkanglum ke mane yo la theklonglo bo hala hem lo la theklong choklo la current a-post pen nangkanglumlo la aroi dak si dolo tame theklongdetlo flat lo mate lang yo di theklongdet lum choklo yo la thenglo. Mane chiksik lo yo, mane kachelai ta mane risk dolo, dak dolong do, I think, oh, dak dolong do, mane laso dolong ta kanglumlo. Yo, klang bo de. Non abang ke, lang abang ke yo, thenglo bo. Asapso, ahir tan rak ason mane nangkelum lang the. Non ta mane nangbat bom lang. Ene ke laso lang ke lapusi kili tame non ne pusi vang rong lo, mane nangbat lang ya yo. Thenglo di. Areng do yo lang, dolong lang, kelang kevang abang dopik yo. Latum abang ke scooty pensi kevang chepadopikpik dolong, mane lang kethe nanglang he. Yo, thenglo bo. Non abang ke tempo nangpar yo. Adolong abang ke mi o-elo ta yo. Koson ne phere ne, phere ne lang nangpapar he di. Yo. Mane ke dolong dolo mane lang nangthe lang, lang alang abang ke lapusi vang bom lang yo mane. Ini ke alang ke lapusi kili tame non abang pusi kevang mane nang nephan ateng ke kethe lang he. Lapen ke adolong abang ke mi o-elo tame koson ne kepar hai chini dolo. Flood water mane flood lo lake all the he di. All mane yo arong ta inglum laplo, labang ke chek lo, nang hula theklong bo mane telong chepapar lo, ajat lahai lo yo, yo theklong bo yo. Phere me di. Masuk suka phere ke do yo mane la-an alang kethe pini. Pini ke first lo, 2022 ke first time lo mane lapu-an lang nangkethe mane yo la-an kanglum lapen la-an ake-ong alang ke he di. To nang non abang ke ne kaprek adim si nangpaklangpo mane ko-an si kaprek along abang ta kanglum ma dak abang ke nangpaklanglo mati di mane lang thepik dolong abang ke inglum-elang mane dolong si kanglumlo pute la pini nang an pirthe lang ke inglum-etpo ta non abang dolong abang ke inglum-elang to non abang ya. Oh ne to pan fresh pensi abang mane arve jang sir mati yo thenglo bo di. Amat kemek he. Pini belek season tame era je abang nanglo mane ne abang nangpaklang abang ke la lang kethe si nangpaklangpo de. Yo, lang kethe kanglum hedi, mane hem anta inglum lap non mane. Alang mane non pusi vang bom lang, mane aroi abang ke hula helo. Mane pusi vang bom lang. Yo. Lapu abang flood of flood, lapu ta flood lo mane non abang la thengpi sap sap dokok masi nangpabin chonman del he. Theklong bo yo. A flood water mane inglum laplo. Mane yo jinso meme mama lo mane ahem kanglum hedi. Yo, thenglo bo. Inglum-et. Labang ke apirthe pen inglum lo ladak an do an ahem ke-ong ta mane inglum laplo yo. Theklong bo di. Lapen lapu dolang yo ita pata theklong bo. Mane an kangtui an kethe area ta non abang ke la inglum-et theklong bo di. Yo, lailo ita pata lo. Inglum laplo. Arve ta nangjang bom lang yo, jongsi arve nangjang bom lang pute koson lo mane thelang bo penang an alang ke lo ho. Mane ke mane nephan matha ateng pulote lahai. Kedo kethak athai ta avet po mane non abang ke la an alang the pute kodak si dopo mane chichindet lo yo. To tangte non abang ke lapu non hem kanglum abang si nangpaklang ponpo. Ne face abang pini chepaklang lo athe mane ne face lang arve thang le me mati di la adim a place le nangtum theklong te mane asapso abang ke lang abang atum ning hanti dup mati di. To te non abang ke hem kanglum si nangpaklang po de. Lap ali para hera ta mane lang inglum laplo yo pini abang ke. Yo, lapu ta lo, lapu ta lang lo, lapu ta lang lo. Mane labang ali bibong chelo. Lalai bete la ta inglum-et hoilo yo. Thenglo bo di. La-an hem alang kethe ke mane pining first 2022 ke pining first time lo. Yo, kedo thak anta hem athai anta avelo mane kanglum mane la-an non jongsi lason arve jongsi nangjangver lang pote. Penang an dime mane inglum lap bon. Seta la-an kanglum ke kosonsi kedopo. Kedo thai si ave pore kecho thai konatsi kelongpo keduk det atum ke lo hedi. Jinso me mama lo mane. Last dak kedo atum aphan he. Dak kedo arat atum aphan he mane yo. La-an lang kethe hedi. Yo, theng ta mane yo. Lang kechingno thai latrine. La plus lapu hem kedo hem. Anta inglum laplo. Mane asapso ke jinso ning he abang ke lahelo. Mane asapso mo. Mane marathon ta matha perai piroi te an abang le yo. Anta arve nangjang bom lang yo. Pirthe pen lang mane lake I think 10, 20 kilometer ke lake lang side lo, pura flood lo. Jinso me ma kedo thai anta ave lang lum lama hedi. Koson atum kedopo, konat atum kedopo chini thang chinine yo. Lang kanglum he. Okay guys. Non abang ke ne lang kethe langdam-etlo mane penang an adim langdam-etlo mati. Dolong apar pu mane dolong apar mane lason jo. La cycle pensi dam yo. Kenapa? Cycle pensi lang kethe nanglang. Amat dolong apar pu non cycle pen nanglang dei. Kiri me Honda dolong ah. Wah. Yo. Pu ta lang do ta. Yo. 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 Let's go guys, non abang ke rong alom si dampo. Mane nimit abang phan men si ok to jo. Lang kethe mane akam lo, lang kethe moi lahei de. Lasi abang ke lang kethe abang ke ining ta karang me ahut pen mane langlo seta mane kajinso ke ining e-oi dolo mane lang la-an kethe. Mane hak atum ke kove pine ke-e ta inglum laplo. Ta thihek pensi nangpaklangpo non abang de. Angton abang ke ne ta nangpaklang jidun-elo tame non abang asap sop sap sap nangpaklangpo de. Nephan thengke nangve current avelo bon. Alam ai current ta kanglum thupo yo. Okay guys, ya. Labang ke kachela tovar lo. Kachela tovar puvoiphit tame yo. Theno bo. Labang ke kanglum he. Ya. Aling do tandi lang thina la. Guys, labangso video nangtum ta mane kelang pajut kok tha. Mane labang ke kelang meret pu ta kali, mate pu album ason pu kekan kelun pu ta kali. Only lang kethe, lang kethe mane lang kethe kepaklang. Mane rong kosonsi mo keduk kesung kepho ma monit atum he. Lasi lang un tha mane ko-an lang kethe si ahak atum kethek le tahai me. Lasi lang tha de. Kardom, lapu-an chotlo.